اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Masalah menstruasi paling nit siuroe simalam, artinya 24 jeuem beuboh nam-boh nam. Jan-jan nyang trok paling nit sidang 24 jeuem, nyan kon lagée darah leumo tadi. Na tom neuwiet tangki lawah. Tawiet tangki lawah. Phon tawiet tetes jih cepat, akhirnya lambat. Karena asal usul kalau baca awak nyan bak Siti Hawa geuwiet boh khuldi, meudedah. Allah Taala geukheun lagée ka peugah boh kayée nyan lam syeuruga, ureuëng inong daripada cucoe Nabi Adam meudedah sabé. Nyan biasa. Paling le 15 uroe 15 malam. Ghalib keubiasaan nam ataupun tujoh. Nyoe keujadian bak keunam hana teubiet lé. Nyoe óh geukheun hana teubiet lé, watée ta intat gapeuh keunan, nyoe takheun codok gata kan? Takheun lé. Karena na ureuëng kheun geulong nyang kheun teungku ngon bu sultan. Meunyoe ka watée lagée nyan, keupeue takheun laén nyan? Laén that keupeue keunan takheun. Nyan kon bahasa Aceh. Watée keunong gapeuh keunan, meunyoe bahasa Aceh taculok gapeuh teuntang iduek darah baroe, bék an mirah meukuneng tan. Meunyoe mantong kuneng jih sinan, cuma ka itu bajée laén, bajée PNA, bukan bajée PA. Sapeue hana lé. Nyan teukeudi na sangkaan lam até ka untông, inqita' haid, manoe boleh bersetubuh. Tidak dianggap bersetubuh di masa menstruasi. Uroe keu-10 ka trok ilom. Nyan masalah trok jamé lom nyang tidak terduga kan, karena ka lheueh meusumpah jamé lé keunoe geujak-jak lé. Hai ka tajok gapeuh, hana mirah, hana kuneng, meucoklat kita. Atai lhée warna, itu ka lheueh meuhé, ka lheueh. Na mirah, na kuneng, na coklat. Hana, berarti jamé nyan ka meusumpah geujak lé. Uroe keu-10 ka trok lom. Asai geuyue batas 15 uroe, jamé seuh. Walau geusôk bajée laén. Barangkapeue warna jiteubiet uroe keu-10 nyan. Nyan sambungan daripada ata bunoe, geukira menstruasi. Cuma dalam zaman untông bunoe geukira di dalam dengan ka hana lé, karena hantom pernah lagée nyan, teumanoe, teutuboh, seumayang, na bermasalah. Nyang kuat tapi niqab. Makna niqab hana tanda darah. Lhée boh warna bunoe hana. Antara dua boh darah haid. Bunoe nyang kana 6 uroe. Ka gleh. Uroe keu-10 ka na lom, nyan beureuséh di antara tujoh, lapan, sikureueng, peundapat muktamad haid. Peundapat laén suci. Nyoe pih inoe na saboh keuntungan ureuëng nyang menstruasi saat umrah atau haji nyang gohlom tawaf ifadah. Teujadi niqab bunoe, untông nyang hana sapeue na tanda-tanda lé, dan manoe tu tawaf laju. Trok ilom lheueh nyan, nyan urusan bloe. Tawaf ka sah, tapi ateueh peundapat laén. Beureuséh nyan geukira suci. Tapi nyang muktamad, beureuséh tidak ada darah di antara dua boh darah haid, 6 ngon 10, geuanggap haid. Nyang muktamad.